Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян сӗт туса илекенсен наци пӗрлӗхӗн правлени председателӗпе Андрей Даниленкопа тӗл пулчӗ. Вӗсем сӗте ҫул парӑр авточупу тӗллевӗсем пирки калаҫрӗҫ, сӗт тирпейлекен предприятисен ӗҫ-хӗлне тишкерчӗҫ. Сӗте ҫул парӑр авточупу юр-вар кӑларакан предприятисен пуҫарӑвӗпе августӑн пиллӗкмӗшӗнче пуҫланнӑ та паян Шупашкарта вӗҫленет. Руль умӗнче ларакансем Мускав, Рязань, Владимир, Чулхула, Пенза облаҫӗсем тата Чӑваш Енпе Мордва республикисем урлӑ ҫул хывнӑ. Вӗсене паян ирхи сакӑр сехетре Улатӑр районӗнче ял хуҫалӑх министрӗн ҫумӗ Эдуард Александров кӗтсе илнӗ. Кун хыҫҫӑн 15 автомашина Етӗрнене ҫул тытнӑ. Унта вӗсене Ядрин молокозаводӑн ӗҫченӗсем кӗтсе илнӗ. Хӑйсен продукцийӗпе хӑналанӑ. Программа тӑрӑх хӑнасен республикӑри сӗт туса илекен ытти предприятисемпе те паллашмалла. Андрей Даниленко авточупӑва сӗт отрасльне аталантарас тӗллевпе йӗркеленине палӑртрӗ. Сӗт туса илекен тата унран тӗрлӗ апат-ҫимӗҫ хатӗрлекен предприятисене ҫӗршыв шайӗнче пулӑшмаллине каларӗ. Михаил Игнатьев федераци субсидийӗсем республикӑна вӑхӑтра ҫитменрен чӑваш бизнесменӗсем инвестици проекчӗсене пурнӑҫа кӗртейменнине асӑнчӗ. Ку енӗпе малашне ытларах ӗҫлес пирки пӗлтерчӗ. Андрей Даниленко Чӑваш Енри сӗт отрасльне пысӑк хак пачӗ. Авточупӑва малашне те йӗркелес шухӑшлӑ пулнине каларӗ. Паян хула ҫыннисем районсен администрацийӗсен пуҫлӑхӗсем патне телефонпа шӑнкӑравласа ҫыхӑнчӗҫ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Ленин районӗнче пурӑнакансене мӗн ытларах канӑҫсӑрлантарнипе интересленчӗ. Управляющи компанисен ӗҫӗ-хӗлӗ, ача сачӗнчи черетсем, урамсемпе картишсене тирпей-илем кӳресси, социаллӑ ыйтусемпе танах хулара пурӑнакансене чӑвашлӑх туйӑмне ҫӗклесси те пӑшӑрхантарать иккен. Вӑхӑт вунӑ сехет те 30 минут. Тӳрӗ лини ӗҫлеме пуҫланӑ-пуҫламан шӑнкӑрав янраса кайрӗ. Татьяна Венедиктовӑна Ленин проспектӗнче йывӑҫсем сахалланни пӑшӑрхантарать. Ҫул хӗррисене мӗнлерех илем кӳрет-ши вӗсем тет. Халӗ хӑш-пӗр ҫӗрте ешӗлӗхе касса парковкӑсем тӑваҫҫӗ имӗш. Район администраци пуҫлӑхӗ Владимир Филиппов хӗрарӑма лӑплантарма тӑрӑшрӗ. Хулана ертсе пыракансем каснӑ пӗр йывӑҫ вырӑнне вуннӑ лартӑпӑр тенине пӗр чӑрмавсӑр пурнӑҫлама тӑрӑшатпӑр терӗ. Тепӗр шӑнкӑрав. Хӑнӑхнӑ йӑлапа Владимир Иванович вырӑсла сывлӑх сунчӗ. Уншӑн телефонта чӑваш сасси янраса кайни кӗтменлӗх пулчӗ-тӗр. Добрый день, прямая линия, глава администрации Филипп Владимир Иванович, слушаю вас. Алло, ырӑ кун пултӑр, Владимир Иванович. Ырӑ кун. Эпӗ чӑвашла ыйту парасшӑн-ха сире. Юрать. Икӗ ҫул каялла Шупашкарти Ленин проспектӗнче паллӑ академика Геннадий Волкова халалланӑ палӑк уҫас пирки пӗлтернӗччӗ. Унтанпа вӑхӑт нумай иртрӗ ӗнтӗ. Ку енӗпе халӗ ӗҫсем мӗнле пыраҫҫӗ? Кӗтсе илӗпӗр эпир ӑна. Конкретно хӑҫан, хӑҫан лартассине пока калама пултараймасть, потому что кунта пока ӗҫсем пыраҫҫӗ. Пӗтӗм халӑха хутшӑнтармалла ӗнтӗ Пулать, пулать, ӗҫе. пулать. Ку енӗпе эсир ҫӗнӗ пӗлтерӳсем паратӑр-и? Пулать, пур ҫӗрте те пӗлтерӳсем. Пурте пӗлмесен те пултараҫҫӗ-ха. Ну, кашни ҫын патне пырса калама пултараймастпӑр, да, атьӑр Волкова памятник лартатпӑр тесе. Ҫавӑнпа та хаҫат, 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 телевидени, радио, сайт, веҫех пур, пур ҫӗрте те пур. Ҫамрӑк хӗре чӑвашлӑх ыйтӑвӗ те канӑҫ памасть. Шупашкарта чӑвашлӑха упрас тӗллевпе эсир мӗнле ӗҫсем тӑватӑр? Мӗнле? Мӗн тума палӑртатӑр чӑвашлӑха упрас тесен? Чӑваш? Чӑвашлӑха, аха. Чӑвашлӑх тӗнчине сарас тесен тен унта лавккасем чӑвашла пама пуҫлатӑр хӑвӑр мӗнле ҫын пек? Ҫак енӗпе ӗҫлетӗр-и? Чӑвашлӑх пӗтсе пырать теҫҫӗ вӗт-ха Шупашкарта. Пӗлмест, эпир пока чӑвашла калаҫатпӑр. Вӑтанмастпӑр. Пур чӑваш законӗ икӗ чӗлхепеле вырӑсла, чӑвашла пур ҫӗрте те пока пур. Ҫавӑнпа та ман шутпала чӑваш чӗлхи пур пулать. Тепӗр ыйту каллех чӑвашла. Ача амӑшӗ пепкине садике вырнаҫтарасшӑн. Республика Пуҫлӑхӗ указӗ тӑрӑх кӑҫал пӗрремӗш сентябрьтен кам виҫӗ ҫул тултарнӑ, хӑш ача виҫӗ ҫул тултарнӑ, пурте пӗрре садике каймалла пӗрремӗш сентябрьтен. Вӑл пӗрремӗш программа. 15-мӗш ҫулччен ҫулталӑк ҫурӑран кайма садике, садике ҫӳреме пуҫлакансен вӑл закона тумалла. Мӗншӗн тесен паянхи куна садиксем строительство тӑваҫҫӗ. Конечно, Гладковӑра, сирӗн урамунта, сирӗн микрорайонта кӑшт-пӑртак подрядчик хулиганник тунипеле кӑштах ӗҫсем тытӑнса пыраҫҫӗ. Ну, хула пуҫлӑхӗ Ладыков Алексей Олегович каланӑ тӑрӑх, кӑҫал вӑл садике хута ямалла. Ленин райадминистрацийӗн пуҫлӑхне паян тӳрремӗнех телефонпа ҫыхӑнса ҫынсем икӗ сехетре 40 ытла ыйту пачӗҫ. Вӗсенчен нумайӑшӗ хӑйсене тивӗҫтерӳллӗ хурав илме пултарчӗҫ. Пире вара чӑвашсем пӗр вӑтанмасӑр тӑван чӗлхепе пуҫлӑхсемпе калаҫу йӗркелесе яма пултарни савӑнтарчӗ. Игорь Поручиков, Андрей Шоклев, Республика. Хула хӑтлӑхӗ пиртен кашнинчен килет. Шупашкар ӳнерҫисем ҫак шухӑша кашнин патне ҫитерме тӑрӑшаҫҫӗ. Халӗ вӗсем юратнӑ хулана илемлӗ ӳкерчӗксемпе капӑрлатаҫҫӗ. Тӗп хуламӑр стена ҫинчи ӳкерчӗксемпе капӑрланать. Хулан тӗрлӗ кӗтесӗнче пӗрер ӳнерҫӗ тӑрӑшать. Георгий Кулешов вара пӗр вырӑнта тӑма юратмасть. Ҫавӑнпа ытти ҫӗрте те хӑйӗн йӗрне хӑварма васкать. Вӑл мӗн пӗчӗкренех ӳнерҫӗ пулма ӗмӗтленнӗ. Ҫул иртнӗҫемӗн арҫын хӑйӗн ӑсталӑхне аталансах пынӑ. Хальхи вӑхӑтра унӑн ячӗ пӗтӗм республикипех сарӑлнӑ. Георгий Юрьевич хӑйӗн картинисене ҫырса пӗтернӗ хыҫҫӑн мастерскойне е арчана пытарса хумасть, час-часах куравсем йӗркелет. Ытларах Чӑваш патшалӑх университетне курма килекенсемпе тӗлпулусем ирттерет. Георгий Кулешов тӑваттӑмӗш вунӑҫуллӑхне ӳкерӗве халаллать. Чи малтанах вӑл машина тӑвакансен тата агрегат завочӗсем валли реклама плакачӗсене йӗркелесе ӳкерсе панӑ. Унтан хулари культура ҫурчӗсем валли кинорекламӑсем хатӗрлеме пуҫланӑ. Ӳнерҫӗ хӑй вӑхӑтӗнче театрта та ӗҫленӗ. Унта вӑл спектакльсем валли реквизитсем ӑсталанӑ. Унсӑр пуҫне хӑш-пӗр рольсенче выляма та тӳр килнӗ. Георгий пурнӑҫ тӑршшӗпе этемлӗхшӗн усӑ тума тӑрӑшать. Хальхи вӑхӑтра та вӑл аллине усса ларасшӑн мар. Коммуналлӑ хуҫалӑх сферине ӗҫе вырнаҫса ӳнерҫӗ картишсене тата подъездсене илем кӳрет. Кӗске вӑхӑтрах Георгий Юрьевич пилӗк трансформатор подстанцине капӑрлатма ӗлкӗрнӗ. Унсӑр пуҫне вӑл хӑйӗн ӳкерчӗкӗсенче пурнӑҫа вӗрентекен ӑслӑ сӑмахсемпе те сӑнлать. Тен, ӳкерчӗк ҫинчи сӑмахсем ҫынсене тарӑн шухӑша ярса тӗрӗс ҫул ҫине тӑратӗҫ, тет ӳнерҫӗ. Георгий Кулешов хӑйӗн ӗҫне питӗ юратать. Чунне парса ӗҫлесе ытти ҫынна илемлӗхе, ҫынлӑха тата ытларах туйма хӑнӑхтарать. Вӑл тӑрӑшнипе пирӗн тӑван хула та ҫуталать, ҫунатланса каять. Паян мӑсӑльмансемшӗн чи пысӑк уяв – Ураза-байрам. Чӑваш Енре те анлӑн паллӑ тӑваҫҫӗ ӑна. Шупашкарти Пӑлхар мечетре ирхи намасра пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Ураза-байрам мӑсӑльмансемшӗн чи пӗлтерӗшлӗ уяв. Ӑна 624-мӗш ҫултанпа ирттереҫҫӗ. Ислам вӗрентӗвӗ тӑрӑх ҫак кун Турӑ Мухаммеда Коранӑн пӗрремӗш сӑввисене ярса панӑ. Ураза-байрам хӗвел тухсан 30-40 минутран пуҫланать. Паян ислам тӗнне ӗненекенсем ирпе-ирех Шупашкарти мечете уяв намазне пуҫтарӑнчӗҫ. Ураза байрама 30 кун пыракан Рамазан типӗ уйӑхӗ пӗтсен паллӑ тӑваҫҫӗ. Тепӗр майлӑ каласан, мӑсӑльмансен календарӗн шауль уйӑхӗн пӗрремӗш кунӗнче ирттереҫҫӗ. Уява типӗ тытнӑ хыҫҫӑн вӑй илме йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫал Рамадан уйӑхӗ июлӗн тӑххӑрмӗшӗнче пуҫланнӑ. Уявра мӑсӑльмансем ятарлӑ кӗлӗ вулаҫҫӗ, чи лайӑх тумтир тӑхӑнаҫҫӗ, апат-ҫимӗҫ пӗҫереҫҫӗ. Кӗлле вуласа пӗтернӗ хыҫҫӑн сӗтел хатӗрлеҫҫӗ, тӑванӗсене, юлташӗсене, кӳршисене чӗнеҫҫӗ, парнесем парнелеҫҫӗ, юрласа, ташласа савӑнаҫҫӗ. Ураза байрам виҫӗ кун тӑсӑлӗ. Ҫак кунсенче мӑсӑльмансем пӗр-пӗрне пылак ҫимӗҫпе хӑналаҫҫӗ, каҫару ыйтаҫҫӗ. Вилнисене асӑнса масар ҫине каяҫҫӗ. Йӑлана кӗнӗ апата сурӑх ашӗнчен хатӗрлеҫҫӗ. Паян уяв сӗтелӗ ҫине плов лартрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Александр Петров. Август уйӑхӗн иккӗмӗш эрни вӗҫӗнче ҫулсерен физкультура ӗҫченӗсен кунне паллӑ тума хӑнӑхнӑ. Кӑҫал чӑваш спортсменӗсемпе тренерӗсемшӗн уяв иртерех килчӗ. Шупашкар пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов паян вӗсене тав ҫырӑвӗсемпе чысларӗ. Шел те, паян Шупашкарта физкультурӑпа спорта аталантаракан ӗҫченсем ҫителӗксӗр. Ҫакна пытармасть Леонид Черкесов. Лару-тӑрӑва лайӑхлатма сирӗн професси ят-сумне ӳстермелле, терӗ вӑл нумай ҫул ҫак енӗпе тар тӑкса тӑрӑшакан тренерсемпе спортсменсен умӗнче. Хулан кашни районӗнчи физкультурӑпа спорт керменӗсене ҫӗклени вара ҫӗнӗ тӗллевсем лартма пулӑшмалла. Хула пуҫлӑхӗ палӑртнӑ тӑрӑх, ҫитес пилӗк ҫулта Чӑваш Ен тӗп хулинче спорт объекчӗсем хӑпартма 25 миллиард тенкӗ тӑкаклӗҫ. Ку Шупашкарӑн пилӗк бюджечӗпе танлашать. Юлашки вӑхӑтра, юлашки икӗ-виҫӗ ҫул спорт керменӗсем хулара строиться тума пуҫларӑмӑр. И ҫак спорт керменӗсем тата нумайлах та нумайрах яма эпир планировать тӑватпӑр. Спорт керменӗсем кирлӗ татах. Вӑл каждый микрорайонра пулмалла, и бассейнсем пулмалла, и многофункциональный залсем пулмалла. Вӗсем ҫителӗклӗ хулана ҫитмест татах кирлӗ. Физкультурӑпа спорт керменӗсене маларах ял районсенче ытларах ҫӗкленӗ пулсан, паян вӗсем Шупашкарта та пирӗн хыҫҫӑн тепри ӳсме пуҫларӗҫ. Сӑмахран, «Спартак» стадионта ҫулталӑк вӗҫнелле пысӑк ҫӗнӗ комплекс ҫӗкленӗ. Унта 16 ҫын валли тренажер залӗ, гимнастикӑпа аэробика валли 30 ҫынлӑх пӳлӗм, ача-пӑча валли 20 тата аслисем валли 48 ҫынлӑх бассейн уйӑрнӑ. Ҫаплах комплексра волейбол, баскетбол, футбол вылямалли, кӗрешмелли ҫӗнӗ залсем пулӗҫ. Алексей Иванов, Николай Яковлев, Республика. Чӑваш Енре тепӗр автосалон уҫӑлчӗ. Кунта тӗрлӗ тупӑшлӑ ҫемьесене тивӗҫтерме шантараҫҫӗ. Илемлӗ те хӑтлӑ автомобильсем сӗнеҫҫӗ. Кун пирки пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн тӗплӗнрех. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Раҫҫейри Транстехсервис холдинг Чӑваш Енре пурӑнакансене савӑнтарма шутланӑ. Автомобильпе ҫӳреме юратакансем малашне «Шевроле Опель» дилер центрӗн ӗҫне пур енлӗн хаклама пултарӗҫ. Вӑл Сӗнтӗрвӑрри шоссе ҫинче 19-мӗш ҫуртри иккӗмӗш корпус адреспа вырнаҫнӑ. Ҫавнашкал хальхи йышши автоцентрсем ку яхӑнчен Йошкар-Ола, Анат Кама, Ҫырчаллӑ хулисенче ҫеҫ пулнӑ. Шупашкарти «Шевроле Опель» анлӑшӗ пысӑк. Пӗтӗмӗшле лаптӑк 2000 тӑваткал метра яхӑн. Пӑхмалли залра ретӗн-ретӗн лартнӑ автомобильсемпе паллашма пулать. «Шевроле Опельте» суту-илӳ ӗҫӗнчен пуҫласа сервисри пулӑшу ҫӑмӑллӑхӗсемпе туллин тивӗҫтерӗҫ. Эпир ТТС компанипе тахҫантанпах ӗҫлетпӗр. Вӑл пирӗн шанчӑклӑ тӗрӗсленӗ партнер. Федерацин Атӑлҫи округӗнчи чи пысӑк дилер шутланать. Вӗсем хӑйсен ӗҫ репутацине лайӑх енчен ҫирӗплетрӗҫ. Пирӗн дилер центрӗ тухӑҫлӑ ӗҫленӗшӗн савӑнатпӑр. Ҫавӑнпа кунта ҫӗннине уҫатпӑр. Раҫҫейре General Motors компанин автомобилӗсем чылайранпа. Халӑх вӗсене кӑмӑлпа туянать. Ҫавӑнпа суту-илӳ пасарӗнче вӗсем туянаслӑхӗпе тӑваттӑмӗш вырӑнта тӑраҫҫӗ. Юлашки 5 ҫулта 8000 ытла автомобиль сутӑннӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫӗнӗ «Шевроле Опель» дилер центрне уҫнӑ ҫӗре хутшӑнчӗ. Хулара, ялта пурӑнакансем влаҫ органӗсене автоцентрсем уҫмалли пирки ыйту лартнине пӗлтерчӗ. Автомобиль туянма Хусана, Чулхулана, Мускава ҫӳресе тертленмелле пулмӗ. Транстехсервис компани республикӑра 400 ытла ӗҫ вырӑнне туса пани лайӑх пулӑм пулнине палӑртрӗ Михаил Васильевич. Под ваши аплодисменты, дамы и господа. Открытие автосалона «Опель». Шупашкарта пурӑнакансем «Шевроле Опель» автомобильсен хакне, вӗсен пахалӑхне танлаштарчӗҫ. Уйрӑмах Ҫурҫӗр Америкӑра анлӑ усӑ куракан Тахо тата Блейзертан хӑпма пӗлмерӗҫ. Тинех вӗсене Шупашкарта туянма пулать. Пӗрремӗш заказсем те пур. Эп машина «Шевроле» илесшӗн, Тахо модель. Аттене. Вӑл питӗ юратать ӑна. Фильмара вӗсене пӑхать, килӗшет ӑна. Чӑваш Ен экономики аталанса пынине кура Транстехсервис компани кунта дилер центрӗ уҫрӗ. «Шевроле Опель» автомобильсен хӑйсен хуҫисене тупасса шаннине пӗлтерчӗ Транстехсервис компанин директорсен канашӗн председателӗ Вячеслав Зубарев. Ҫавӑн пекех ҫитес ҫулсенче ҫӗнӗ дилер центрӗ уҫма палӑртнӑ. Ун чухне те тӑкаксӑрлӑх, хӑрушсӑрлӑх тата автомобильсен ҫӗнӗ сӑнӗ чи пӗлтерӗшли пулӗ.